Koj lub teb chaws muaj tus tshuaj no xwb ces npaum nkaus koj khaws tau ib pob nyiaj loj li lawm na. Pob zeb raum pob zeb tsib mas ntshai tus tshuaj ntawm no tshaj plaws li. Tus ntawm no ces nws yog ib tug tshuaj peb hu tias tshuaj qhov muag miv ne yom. Hais txog kev siv tus tshuaj qhov muag miv ntawm no ces koj mus rho tag nrho cov cag lub hauv paus thiab nrog rau tus nplooj tus kav li ntawm no, koj coj los txog ces koj muab tsauj, koj muab ziab kom qhuav qhuav na. Ib hnub koj tsuaj ib me txhais tes coj los rhaub li hais tias 1 lis 5 dej li ko, koj yuav haus hloov pauv koj cov dej txhua txhua hnub li ko. Koj maj mam haus li hais tias 15 hnub mus txog li ib lub hlis li ko ces koj rov qab mus kuaj ces koj lub pob zeb ko pib yaj thiab yaig zuj zus nrog koj cov kua zis los mus lawm na. Pob zeb txawm loj npaum twg yeej tsis ntshai kiag li na. Yog hauv koj lub raum muaj hom pob zeb tuaj pom no ces koj yuav haus rau pob no na. Pob no mus ntxuav raum thiab dej kom lub pob zeb txhob tua ruaj ruaj kom nws ua ua zog, koj mam li haus rau pob no ces pob zeb poob sai poob nrawm na. Ntawm no yog kuv cov qhua uas lawv twb ho haus kuv cov tshuaj thiab pab pab rau lawv pob zeb poob los lawm. Yog koj xav tau coj mus pab rau koj tus kheej thiab xav kom poob sai no ces hu rau kuv. Ua tsaug koj twb saib kuv txoj video txog ntawm no. Yog koj muaj tus mob zoo li cas xav tau tus tshuaj twg coj mus kho koj tus mob no ces sau ntawv hauv qab no tuaj. Kuv mam ua video thiab los qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj Tshuaj Ntsuab nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, peb mam sib ntsib dua.